Sam gu tâtewme chang lau. Rasam seu sang seu ai ngking sang ngking ai se lau. Kane, seu lube chi ze, anui teilung ze, miringting ne lungbe kai ra lei. James peruak 1 gu pedum 22 gene rang ze, sam ze tâ gene tewme chang lau. Seu sang seu lu ze mi karune mi chu chua di kau tew se lau, seu ze rang lei. Namai anui lungbe rehei, ane, rasam kia rabe pampui pelane lamui lei, mobile gene du, computer gene du, kau ne du, gari tat bam lu du, rasam du ngking lau bui, heleu du ngking lau bui, pelane lamui lei, chine pelane available tew ran tew ne, ki ran tew ne anui seu nda tuang di ze, seu sang seu lu, chi lu, familiar a tew sang da kane, anui practical a tew du lak di. Mi tâtew ge, zai miringting ge, rasam lungpat ta dibe, anui hedau rabe gu danger lamui lei. Sam dage, zena hangna raki keu nsam, rasam du ngking sam, heleu du tew nsam, Bible lei ze puan sam, zai kakellumbe lei ze hike kakellum sam. Acheu bam leu su du, hangka ga peringting ge rasam teita tew gai, hangka ga teita tew ma. Aize, kakechuibe tunghi wangbe lua zene, chau ze teilung mei, teilung mak mei seube ze chigene pelui chibe gu lei. Tunghi ane foundation tew kantip kau mak lei kane, foundation dai gu mei kaseube ze tunghi wangbe gene nchatbe gu lei. Chibe ziegene herasam ze anui lung ra lei kaseu kau de lei. Samtak ge doctor ne nang kanrabe nang chu pie lu ze reheu tew ra hang rau ai de lei. Chipau rau aibe leisi ze nang kia keu keu kia hang hang by heart tew lu ze pung lu ze miramme tai ge tat lu ze sa liai, pau liai, video gene nung apau reheu nda gum tak tew tew kau lu ze pie lu ze pau leisi ze nang tai ge kai ten lu bambe lei su nang reheu tew mak tâne nang dage kanrabe ze i ra mak lei. Doctor ne rau aibe leisi ze chi ze tâtew ra nang kau, tewkeu ra nang kau, reheu by heart tew lu de be gie ga kau. Chipau gum ze, namai anui hangge Bible sam aize seu sang seu ai ta ra kau mak kau. Seu ai lube ze anui ringting ge tâtewpat ra mak kau. Pheu ai ra kau, hekuâ pung ai ra kau, rangbe kuâ ze phung ze anui tâtew ra kau lei. Rasam rang ai dibe sam gu tâ ze anui dagene tewpat lau. Rasam pau aibe, sa gaibe, ketei gaibe, raki ge rasam sa aibe, ngking lube ze anui ngking sang ngking a lu, Bible nang gu kia lube ze ngking sang ngking a lu, chi gai lu ta mak ze, miringting ge tâ gene tewpat ra lei.